I riro whenua atu, me hoki whenua mai. Ko te pakanga i runga i tēnei whenua, me rite ki te kōkā harakeke. Ko te tangata whakaara pakanga a muri ake nei, koia hei utu. He nui ngaku haepapa tēnei wā hei tautoko i te Kīngitanga. Ko tō mahi tuatahi ko te tiaki me te atawhai i te Kīngi. Nō reira he kaha au, kaha ana au ki te karakia. Te kaupare i ērā toka, i ērā tao ka whiu ki taku tuarā. He uaua, he uaua, ka tika. Ko tō oranga te utu. Ka kīia mai, tae noa ki te wā, ka kīia mai te kini, ā, kua mutu tō mahi, ka mutu te tangata. Nō reira, ka kotahi tau, ka rua tau, ka toru tau, ka 20 tau rānei, kua mau au ki te iwi. Ā, kua nui taku whakapono ki tēnei kaupapa. Kāre au tino whakapono koinei te huarahi e whai oranga ai aku tamariki. Āe kāo rānei ko te huarahi tika tērā mā, mā ō tātou tamariki. Mai kore ake, ka hinga te kaupapa. Kei te wāhanga, kei te, kei, kei te wā e uru mai ai te tangata ki te kaupapa, te tikanga. Ore te wā i whakaae a Te Wherowhero nei, ko ia hei kingi. Ko te oranga, ko te matenga rānei tērā, ko tana iwi. Ka mutu, ka noho rātou hei kaitiaki mō te kīngitanga mō āke. Ake, ake tonu atu rā. Haepapa nui tērā. Kāre moe mehemea pirangi au tērā, hei tautaina ki runga i ngaku tamariki. Kāre au kite aku tamariki i te nuinga o te wā. Ka oho au, kua haere rātou ki te kura. Ka hoki mai au ki te kāinga, kua moe. Nō reira, ko taku wā ki a rātou, mō ēwhea tau ināianei, kāre kaha kite atu. Koia au e rāua rangirua ana aku whakaaro, Me rite ngaku tamariki ki a au? Kāo. Kāo. Me momo tangata ka ui ki tēnei mahi. Kāre au hoki e mōhio he aha he mahi māku i tua atu i tēnei. I waho noa atu i te Kīngitanga, ko te Kīngitanga taku ao. Kei ngaku tamariki te kōwhiringa e pēwhea te huarahi hei whai mā rātou ka puta ana i te kura. Karakau pea he kupu ki te whakaatu, te whakaari rānei i ngā kare ā-roto mō tērā tūranga me ngā whiunga mai o ngā momo kupu. Whakaiti i ahau, i au e tū ana o roto i tērā tūranga. Ka kōrero ana au mā te Kīngi, e kōrero ana te Kīngi. Engari kāre tonu te iwi e aro mai ki ngā kupu, ki ngā kukupu. Kai te pīrangi noa iho nei ki te whakarongo i te kupu i te waha o tō tātou Kīngi. Ko te kotahitanga, he māmā ki te whakahua He uaua te whakatutuki. Tō tāua iwi, whānui tonu. Auru mai te moni, kua noho wehe tātou. Nō reira i a au e kōrero ana i runga i te paepae poukai, ka kōrero kotahitanga au i ngā wā katoa, ngā wā katoa. Why not? E tamariki tonu ana au. Ko ngā tau kei te aroaro ka āhua pūriri ai taku tū i tērā tūranga. Tupu te toi, ora te toi, whanake te toi, te toi i ahu mai i Hawaiki. Kaha nau te whai ngā akoranga a Tāwhiao i ōna tongikura. Kōrerotia ana au a Tāwhiao, ao te pō, pō te ao. Me pono au ki a koe, he mangumangu taipo nō roto mai o te pae mānuka ko Rangiriri. Tērā pōhēhē nui a ngētehi nō Waikato anahe ahau. Engari anō ngaku pānga ki roto mai o Taranaki maunga, Tauranga moana, Ngāti Maniapoto hoki. Whānau mai au i roto o Rāhui Pōkeka i te tau 1972. Whānau mai au, ka tapā au ki te ingoa Oscar. He kaha nō taku pāpā te mātakitaki Sesame Street pea. Nō muri tata mai, ka homai te ingoa Brad ki a au. Ā, pakeke rawa au, ko Brad taku ingoa. Ka taiohi haere, ka tapā mai au ki te ingoa Tohunui. He mea whakamāori i te ingoa tuatahi a Oscar, pēnei i ngā tohu nui o te ao, ana, ko au tēnei e noho ake nei, ko Tohunui Brad Totorewa. Ehake te mea i tupu ai mātou i roto i te ao Māori tonu, me te ārero Māori. He ahakoa te maha mahi o ngaku tūpuna he kōrero Māori. Engari anō ngaku mātua kāre kōrero Māori. Nō reira te āhuatanga o tō mātou tupu o roto o Rāhui Pōkeka e aronuitia ana ki ngā mahi o te ao Pākehā. Kuraina au ki tētehi kura ki ana ko Kimihia, 95 ōrau he Pākehā. Ehake te mea he whānau pōhara mātou, engari i aua wā, i a au e hoki mahara ana, koia pea te pōhēhē o te hāpori o reira, whānau pōhara. Taku kupu ki a koe e manuhiri, kohikohia nga maramara o te waka kia tōpū ki tō aroaro. Waiho mā waho hei wherawhera. He kokopi kau tāu. Ko ngā kākahu e mau ana ahau, ko ngā kākahu o ngaku hoa he mea tuku mai e ngā whānau o tō mātou hapori ki a mātou. Nā te tokomaha pea o mātou. Arohaina mai rātou ki tō taku whānau, ā, ko tuku kākahu mai. Ko tae mātou ki te kura, ko kataina mātou i te mea kei te mau ngā kākahu o ngā, ngā whānau Pākehā nei. Taku pāpā, tētehi tangata, kāre i tuku i a mātou ki te toa kutikuti makawe. Nei i a ia ētehi kutikuti tawhito nei. Ka whakanoho mai mātou ki runga i te tū, ā, tīmata ki te kōtete āere me, me ngāna makawe kutikuti nei. Nā wai rā, he arapeke kē kei, kei tō muri rā o te pane. Ko haere atu mātou ki te kura me te mau pōtae. Ko tango taku pōtae, nā kua kite, kua kōtiti katoa ngaku makawe. Waku mātua, he kaha nō rāua ki te pāti. Nē? Kāre kaha ki te kawe i a mātou ki, ki te marae, ki ngā kaupapa Māori tonu. Kāo, he nui ngā wā e pāti ana ngaku mātua. He tangata whakatoi au. U pōhēhē te iwi, e! E tangata mārō kē a Brad, karakau. He tangata ngāwari kē au. Nāwai, nāwai, ka whakapaetia au he tangata momi tarutaru, he tangata hoko tarutaru atu ki ngā tauira o te hāpori. Karangatia he hui me aku mātua e te tumuaki, ā, me ngāna whakapae. E tika ana ngā whakapae? He whakapae teka tērā. Ka whanaia au i tērā wā. Ka hoki au ki te kāinga i tērā pō, ā, ka patua nuitia au. E whakapae ana koe he mea kaikiri tērā? Kāre e mōhio hērā he aha tērā āhua i ērā wā, he aha tēnei tikanga te kaikiri, engari kāore e kore, kāore e kore. Nō reira i puta tohe, ā, tohu kore i te kura. Kātahi ka mau ai te whakaaro i a au, e kore, e kore rawa te tangata e taka i taku mana. I tēnei wā, haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei. Tē arohi au te hohonutanga o tēnei huarahi e whāia nei au. Nā reira, mahuta mai ai te whakaaro i au, e, me hoki au ki te kāinga. Kia Māori mai taku ārero. Kia whakakai mārihi rā anō tō tātou reo ki ngā uri whakatupu. Ki te kotahi te kākaho ka whati. Engari ki te kāpuia e kore e whati. E maha aku pānga ki te Kīngitanga. Tupu mai ai au me taku whānau i raro i te korowai o te Kīngitanga. Mai anō, mai anō, mai anō. Te mea kāore hoki au e mōhio he aha tēnei mea te Kīngitanga. Mōhio rā anō au he kuini tō mātou i tērā wā, engari koirā anahe. He ahakoa taku koroua a Te Hiwa, Te wā i a ia, he mea whāngai atawhai i a Korokī te wā i a ia. Ka heke, ka heke ki roto i tō mātou whānau. Kāre tonu aro i a au i te hohonutanga o tēnei taonga te Kīngitanga. I te tau 2000, karangatia au kia haere ki te Koroneihana, ki te tautoko i te Arikinui. Ko taku mahi, He whakatangi kōauau mōna. Whakarewaina e ia te pukapuka tāwhiao, he kingi, he poropiti rānei. Ka kuhu māua ki roto i te kimi ora, i konā karangatia ana, e pao ana ngā ruruhi 30 pea. Ngā kōrero katoa a Tāwhiao. Karangatia te Kuini ki mua, ka haere ia ki mua, ko au ka whai i a ia. Ko taku mahi, ko te whakatangi te kōauau i a ia e pānui ana. Ka tīmata ia ki te pānui. Ā, tiki taku kōauau, whakatangitangi atu, ā, me taku pōhēhē, te rawe hoki. Ā, ua rima miniti pea ia e kōrero ana. Ka mutu tana pānui, ka mutu tahi ahau te tā, te play te kōauau. Ka titiro māua ki te tēpu ki reira e takoto mai ana te pukapuka tāwhiao. He pono tēnei kōrero. Ka kite māua i te māturuturu o te roimata o runga i te kanohi ngā whatu o Tāwhiao tērā wā. Ohorere rawa atu au, ka titiro au ki te Kuini, ka menemene mai, ka pai, ka huri māua ka haere ki te noho. Tohu wairua tērā. Mai tērā wā, ki tēnei wā, ka ana au te whai. Ngā akoranga a Tāwhiao i ōna tongikura. Kōrerotia ana au a Tāwhiao, ao te pō, pō te ao, i tērā wā, ki tēnei wā. E kore tēnei whakaoranga e huri ki tua o aku mokopuna. Ka puta, ka ora. Ka pau katoa ērā kai i a koutou, he aha e kai mā koutou te kī a Governor Grey. Kātahi ka titiro a Te Wherowhero ki ngā karu a Kāwana Kai ka mea atu, Ko koe. I'm now ordaining every single one of you. You are now my subjects. You are now my subject of Her Majesty the Queen. Okay? You're subjects of Her Majesty the Queen. What we are going to do, we are going to invade Ko Rangiriri, ko te matenga o Waikato, ko te oranga hoki o Waikato. Mōhio mai ai koe he uri nō Waikato, me mōhio koe ki tō whakapapa, me mōhio hoki koe ki tō hītori. Te rinonga o Rangiriri me ki ngā whenua o Waikato whānui, 1.2 miriona eka. Kāre kaha kōrerotia i roto i ngā wā. Ngā oranga mai hoki tātou i te parekura i manawa takita. Ko Rangiriri whānui tonu. Ko ngā uri ka noho ki tērā takiwā, kāre kōrerotia. O runga i ngā marae, o roto i ngā whaikōrero, o roto hoki i ngā waiata, o roto hoki i ngā wānanga. Nō ngā tau tata nei, ka ara te hiahia kia kōrerotia tō mātou hītori. Nā te nui pea o te mamae, o te haehaetanga a mate e ngau kino nei i ngā whakatupuranga haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei, kāre pea i whakaae kia kōrerotia te whānuitanga o Rangiriri. Kua tupu mai he reanga hou. Kai te hiahia kia kōrerotia ērā kōrero. Ko ngā momo kare ā-roto kua kite nei au, kua rāngona nei au, Ko te tino pukuriri, pukuriri rawa atu. Te wā o ngā whakaaturanga ko ētehi Māori mai, hiahia kia, kia whiu te arapeke ki raro, haramai ki te patu i a au, e āta wero ana i tō rātou pīnati. I pērā au. Mā te kukume mai i ngā ahoaho o ngā kare ā-roto e tino tau ai te māramatanga ki te tangata. Te tae mai ki runga anō te whenua i rewa ai te toto, ki reira ka tino mārama. Ko ētehi ka tangi, haku nei, haku nei. Koina tonu te kōrero a Tāwhiao, ka mutu ana te pakanga, ka mea ana, E kore tēnei whakaoranga e huri ki tua o aku mokopuna. Ka puta, ka ora. E ua, e toru ngā taonga kei te kapu o taku ringa. Ko te Rōmana, ko te Wēteriana, ko te Mihinare. Homai tāu ka whā, kopi katoa i a au. Te wā i māuiui tō tātou Kīngi, Haere atu ia ki roto i te hohipera o Waikato. Ki reira ka noho ia ki tētehi rūma pakupaku noa iho nei. Me te kino o tana māuiui, ka karangatia mātou e ia kia haere atu ki a ia ki te karakia. Ka mutu tō mātou takitaki i te karakia, ka kōrero atu au ki te Kīngi. E hē ana tēnei tono a te whānau kia haramai mātou, kia karakia ki tō taha i te wā o te māuiui. Engari anō te wā o te ora, he pēwhea? Nō reira anei te inoi, ka whakatūria mātou he wā karakia ia te wiki, ia te wiki, ia te wiki ki tō taha. Ka whakaae mai ia, ka whakatūria mātou he pō pai mārire. Te rangi āniwaniwa. Tū te rangi āwhiowhio. Ko Kīngi Tūheitia kei tōna hurewa tapu. Rire, rire hou. Tumuaki Waikato, Me ko Kingi Tuwaitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, Tōwinua Tapu, Rire, Rire, Pai Mārire. I au e noho ake nei, ka āhua 30 pea ngā tino kaikōrero o Waikato whānui tonu. 76 tāngata o roto o tō mātou iwi. Piki ake kake ake i te tāhuhu o tōku tupuna whare. Ka tae te wā, kia mātatoru mai, kia nui mai ai ngā kaikōrero, ā, ka hoki anō ki ngā tino tikanga, ā, tū mai ai te, te tuakana i mua i te teina. Nō reira angiangi pai ana. He ake te mea e momona rawa, e angiangi kino nei. Kiri tūheitia te taonga, tēnā koe, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Taku whakatupuranga, he noho ki te pae tuarua, tuatoru rānei, ka āta mātakitaki. Me taea te karo ka karo. Te mea pai ki atu tō rātou reo, tō ngā kaumātua o nāianei. Tērā mahi ruriruri tērā. E kore te marae e ora ki te karo tātou. I te Koroneihana o tēnei tau, i reira au ka whiu te kōrero. Koutou, Kāre mau hutu, kāre whakaaetia kia noho mai ki te paepae mua. I mua i ngā rangatira o te motu. Ko te tangata whakaara pakanga a muri ake nei, koia he utu. Nō reira, kei ngaku rangatira, tēnā koutou i tae mai, tēnā koutou i tae mai, Tēnā tātou katoa, ā, kei konā te tokotoko. Ka mutu ana te, te Koroneihana, i āta arotake au i a au anō. E tika ana tērā kōrero ōu, Brad. Ko te nuinga o ngaku kaumātua kei runga i te penihana. Nā, ka tīmata tēnei kaupapa, te tono hutu. Kia kākahuria ngā kaumātua, kia kākahuria ngā paepae o Waikato whānui tonu. Whakaputaina ki runga i a Pukamata, kua marama pea ināianei, Neke atu i te 130 hūtu kei tōku whare. I rawe te kaupapa ki ētehi, i kino ki ētehi. Ki a au, ehake te mea e pino noa ana au. Kāo. Ko ngā tangata kei te tuku koha, ā, tuku hūtu mai, e kohaina mai ana ki tēnei kaupapa e ora ai ngā tātou kaumātua. Koina, ka rongo koe i a au e kōrero ana, e ora ai. Ko ēnā whakaaro ahu mai ana i a Tāwhiao, ka puta, ka ora. E hāngai pū ana tērā ki te, ki te kōrero, kia niwha te ngākau ki te whakaū i ngā mahi atawhai i te tangata. He tangata hīhī ahau. Ngā wā e wātea ana au, ka whai au i tērā mahi, ko te hīhika. Mā reira e tau ai te āiotanga ki runga i a au tonu, i a au e whakarongo nei i te tangi o te wai. O tērā ao, ko māua ko te ika anahe. Nē, kua turakina ngā toimahatanga o te wā, kua tūwhera te whatumanawa. Engari, ruarua noa iho ngā wā o te tau, whai wāhi au ki te hī ika. Engari koinā taku rongoa kia tau ai au i roto i tēnei ao. Ko te mea nui ki a au, kia mōhio mai ngaku tamariki ko wai rātou. Koina te mea nui. Engari me tau te, me tau tētehi waewae ki roto i tōna ao taketake. Me hiahia i te whai i ngā mahi o te ao, whāia. Engari kaua rawa e warewaretia i tēnei taha ōna. Ko te wawata pea, mā tētehi o aku tamariki ēnei mahi ōku e whakatinana, e whai, e whakakī rānei te wā e rite ana. Te wā e rite ana. Mai kore ake. Tino whakapono ana au ka hinga tēnei kaupapa. Kia niwha te ngākau ki te whakaū i ngā mahi atawhai i te tangata. Ko te 160 tau o te Kīngitanga. Ka hoatu taku kauae. Hei moko mō te Kīngitanga. He moko mō te iwi. Mō te whānau. Mō taku hoa. He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.